يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. أشهد أنه قد أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، فإني أوصي نفسي أولا وإياكم بتقوى الله عز وجل، فاتقوه وأطيعوه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Вай хьалха хьоахадаьр-кх бусалба сага цу лакха волча Дала шийна даь долаш дола дикаш, эггара доккхагӀа долаш дола дика, цо цунна хам бар, из цо хам бар гучадаккхар малагӀа наькъа тӀа хул. Из ше бусалба варах раьза волаш, цу Далла хоастам беш волаш вола бусалба саг, цун куцаш малагӀаш да белгалдаьхадар вай. Цхьадараш. Цо лакха волча Дала шийна денна долаш дола кхыча наха денна доацаш, дуккхача наха денна доацаш долаш дола ниӀмат, лакха волча Дала ше бусалба вар ниӀмат, эггара доккхагӀа долаш дола ниӀмат. ШоллагӀа, цо ший элчан суннат тӀа, صلى الله عليه وسلم, нийсвар ниӀмат. Цох цо хам бар а, из шукр цо гучадаккхар ший балхаца, ший меттаца, ший хьалелаш долаш дола гӀулакхашца. Со раьза ва, сона дика хет яхар пайдана дац, ший балхашца хьагучадаккха дезаш да цо из. Цу балхах болх ба бусалба саго лакха волча Дала шийна денна долаш дола динул ислам из лорадар. Из лорадар яхар фу аьлча да аьлча, цу бусалба сагах хар, ше бусалба дина чу хьачувала везаш долаш дола белхаш, ше бусалба веш долаш дола белхаш, لا إله إلا الله яхаш долаш дола дош ше дӀааьлча, ше бусалба дина чу хьачувар, иштта из дош лорадича, ше бусалба дина чу хьачувар, ший бехкамаш санна да-кх из дош дӀаалар, духьал меттаца لا إله إلا الله дӀааьлча, нагахьа санна цун бехкамаш, бехкамаш яхар фу аьлча да, условеш яхар да из. Уж условеш лораеш воацаш хьо нагахьа санна, хьо из дош оалаш вале, пайда боацаш, цун бехкамаш лорадеш Ӏа дӀаоалаш долаш дола дош да из. Амма бакъда ше цу бусалба дина чу хьачувеначул тӀехьагӀа из дош дӀа а аьнна, е дий хьона ший бера хана денз ший даьгара, наьнагара хьаӀомадаь из дош, бера хана денз ший дунен чу волча хана бусалба волаш, дӀахо дий бусалба волаш дӀаваха вале а, цунна ха деза из дина чура ше аравоаккхаш долаш дола белхаш малагӀаш да. Лакха волча Дала е болх Ӏа хьабича, са динах дӀахаьдав хьо, са мушах дӀахаьдав хьо. Цхьаккха дий хьона Ӏа хьаеш йола Ӏамал а къоабал хургйолаш яц хьа. Хьа верза моттиг жожагӀате я хьона. Хьо жожагӀате верзар а даиман хургдолаш да хьона, аьнна, лакха волча Дала хьона кхерам луш долаш дола белхаш да уж. Уж белхаш бусалба сага уж довзарца а, уж лорадарца а, бокъонца уж ший дин лорадеш, хьамсара долаш, боча долаш из бусалба дин. Даьллахьа дий хьона, сога дӀахада йиш йолаш дин да-кх, нагахьа санна аз из белхаш лора ца дой, аьнна, иштта уйла еш волаш вола бусалба саг, из лакха волча Дала шийна деннача динул ислама хам баьчарех ва, аьнна, аьннад Ӏаламнаха. Лакха волча Дала йоах Къуръан чу: «ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون», йоах лакха волча Дала. «ومن يرتدد منكم عن دينه», шух моллагӀа бусалба хинначул тӀехьашка, нагахьа санна динах юхакхийтта волаш вола саг, йоах Дала. То есть динах дӀа а вирза, дина букъ теха, из саг дина чура аравоаккхаш болаш бола болх хьабаь волаш вола саг, «فيمت وهو كافر», нагахьа санна из кераста волаш, цу хьала тӀа волаш, из керастал даь волаш, риддат оал цох, саг динах вохар. Саг дина чура дӀааравоаккхаш болаш бола болх. Элчано, صلى الله عليه وسلم, лакха волча Дала сага цӀий хьаьнал дац, чом бусалба сага цӀий, кхаь белхах цхьа болх цо хьабича мара, аьнна, хьоахадаь долаш дола риддат да из. Ӏамал я из риддат, саг кераста веш йола Ӏамал я из цо хьаеш йола. Из болх хьабаь волаш вола саг, йоах Дала Къуръан чу: «فيمت وهو كافر», нагахьа санна из кераста волаш лай, тоба динза волаш. فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة. Цу сага Ӏамал яйнай хьона, йоах. Укх дунен чу яйнай хьона, кхоана доагӀача къематдийнахьа яйнай хьона. Уж нах даиман хургйолаш йолча жожагӀате, валлахӀи, арабаргбоацача жожагӀате боккха болаш нах ба хьона, йоах, хӀана аьлча кераста болаш уж дӀакхалхе, шоаш даьча керастала тоба динза болаш, нагахьа санна уж дӀакхалхе, лакха волча Дала даиман йолча жожагӀате кийчъяьй шоана царна, йоах лакха волча Дала Къуръан чу. ТӀаккха укх аято вайна хьагойт цу риддат, из керастал даь волаш волча сага верза моттиг хьагойтарал совгӀа, цо хьагойт цу бусалба саго ше мел вахача хана из керастал хьадаллалца йолаш йолча, цу юкъа цо мел яь йолаш йола дика Ӏамал лакха волча Дала дӀайоаеш я цунна. Вай Дала лорадолда цох. وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Цудухьа Элчано, صلى الله عليه وسلم, из бусалба саго ший дин лораде дезаш хилар мел чӀоагӀа хила деза вайна кхерам тосаш, вай лорадала дезаш хилар, вай фийла хила дезаш хилар, вай сагота хила дезаш хилар хьагучадоаккхаш Элчано, صلى الله عليه وسلم, масал доаладаьд, фитнаташ доагӀаргда шоана, йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام, ший сахьабашка дувц цо из. Фитнаташ доагӀаргда шоана, дӀа баьде бийсан доагӀаш долаш дола Ӏи мишта хул, тень, из санна баьде долаш фитнаташ доагӀаргда шоана, йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام. يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا. Саг Ӏуйранга воалача хана иман дилла волаш Ӏуйранга варгва шоана, йоах Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Сайранга воалача хана кераста волаш воагӀаргва шоана из, йоах, сайранга. أو يمسي مؤمنا ويصبح كافرا. Е бийсан сайранна иман дилла волаш, сахиларга валале кераста волаш сахиларга варгва шоана из, йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام. Иззал чӀоагӀа даржаргда шоана из керастал яхар да из. ТӀаккха цул тӀехьагӀа Элчано, صلى الله عليه وسلم, ше хьахьоахаду, керттера бахьан малагӀа да, иззал нах керастал дара бахьан малагӀа да аьнна аьлча, يبيع دينه بعرض من الدنيا, укх дунен пайдагӀа ший дин дохкаргда цу саго, йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام. Укх дунен пайдагӀа, дунен пайда хьалаьца, ший дин ӀокӀал а дита, ший дин дӀа а денна цунна, дунен мах котбаьккха, ший дин мах лохбаь, из дуне хьахоржаргда цо, иштта дин, из керастал хьахоржаргда цо, йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام. Из фу яхар да аьнна аьлча, укх дунено фитнате варгва из, укх дунено кӀалвутаргва из, йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام. Цудухьа из а Элчано кхерам тосаш хӀама да из. Масала, дийна, укх дунен хьакхайкадеш, масала, цхьа лазар да, цхьа хьанехк даь цхьа лазар да тӀадоагӀаш. Йоах, масала, кхерам, адамий кхерам мишта хулаш ба дукхагӀа йолча хьалехь. Цхьаннахьа хьакхайкаду, Даьла, доккха лазар да тӀадоагӀаш, дийна, еррига, дийна, мехкаш чугӀоргда из, дуне мел дӀагӀоргда из. Масала, дийна, Ӏуйранга ваьнна волаш вола саг сайре хилале, дийна, цу вирусо лоацаргва, масала, цу лазаро лоацаргва. Е, дийна, сайранна Ӏовижа волаш вола саг сатасале, дийна, цу вирусо лоацаргва из, убал иштта чӀоагӀа баржаргба из аьнна кхерам белча, укх дунен тӀа мел долаш дола адам, бусалба нах хьара болаш, корзагӀбаргбар уж, сагото ергьяр цар. Даьллахь, цох лоравалар бахьан малагӀа дар да хьогӀ яхаргдар цар. Даьллахь, хьанехк даь мух чӀоагӀа дика хул яхаргдар цар. Е даар дика хул цу лазара яхаргдар. Е, дийна, ше лоравала йиш йолаш долаш дола бахьанаш, дийна, уж Ӏомадаргдар, леха-лехаш цу тӀехьа ваьнна. Из морг Элчано, صلى الله عليه وسلم, вайна цу хӀаманца масал дар, тӀайоагӀаш я зама шоана, Ӏуйранга ваьнна волаш вола саг сайре хилале кераста волаш, сайранга ваьнна волаш вола саг Ӏуйре хилале кераста волаш, бусалба волаш вола саго из болх хьабеш. Иштта, дийна, ха тӀайоагӀаргья шоана, Элчано аьлча, عليه الصلاة والسلام, духьал хьона хургдар гучадоаккхаш хиларал совгӀа, хьо лоравеш аьнна дош да из Элчано, عليه الصلاة والسلام. Иштта хила беза бусалба сага кхетам. Из бахьан долаш из белхаш, из во болх, тӀабоагӀаш бола во болх из бале а, е малагӀа бусалба динагахьа ирча лоархӀаш болаш бола болх бале а, из Ӏомабар мишта хиннад пайхамара сахьабий. Цар, дийна, дикаш Элчангара, صلى الله عليه وسلم, Даьллахь, е хӀама дича, е маьл хургба. Масала, дийна, дӀа а ваха, дийна, е моттиг Ӏайича, хьона, дийна, ерал маьл хургба хьона. Е, масала, дийна, е дешаш Ӏа аьлча, Ӏуйранна, сайранна, е маьл хургба хьона яхаш дола. Уж маьлаш Ӏомадеш мо, во белхаш Ӏомабеш хиннаб уж пайхамара сахьабаш. Во белхаш яхар фу яхар да? Шоашта лорабалар духьа, Даьллахь, динагахьа во лоархӀаш болаш бола болх. Е динга, е Элчано, صلى الله عليه وسلم, ирча лоархӀаш болаш бола болх, масала, зина дале а, гӀийбат дале а, иштта, дийна, моллагӀа тӀадоагӀаш долаш дола фитнат дале а, из мо долаш дола белхаш Ӏомадеш хиннад цар. Хьузайфата йоах, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва Хьузайфата: كان الناس يسألون رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الخير وكنت أسأله عن الشر مخافة أن يدركني, йоах Хьузайфатас. Хьузайфа вайна массанена хеза ва-кх. حافظ سر النبي صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчан къайленаш лораяь волаш вола Хьузайфа ва из. Мунафикъ наха а, цар цӀераш Элчано, صلى الله عليه وسلم, дӀа а язйийта, уж лораяь волаш вола Хьузайфа ва из. Цу Хьузайфата массала тӀехьа тӀайоагӀача заманга хургдолаш дола фитнаташ хьадийцай, иштта дийна цу нифакъал доакъош дийцай, бусалба сага дина вохавеш долаш дола хӀамаш, е бусалба сага дин гӀелдеш долаш дола хӀамаш, е бусалба сага хьакъ йиш йолаш дола хӀамаш дийца атта сахьаби вац. Из волча Элча дӀаваьнначул тӀехьагӀа, صلى الله عليه وسلم, сахьабаш ухаш хиннаб, дӀа а ухаш дийна, цунга хӀамаш хетташ хиннаб, цхьацца дола фитнат де йолаш зама тӀаеча. Масала, Ӏумар ибн ХаттӀаба хьога Элчано, صلى الله عليه وسلم, енна йолаш йола спискаш, мунафикъ нах дӀаязбаь йолаш йола спискаш, цу спискашта вий со яхаш, сагот деш, хьаала сога вий, хьажийта со цу спискашта, бокъонца ала сога са цӀи йийца юкъе яхаш, иззал чӀоагӀа Ӏумар ибн ХаттӀаб тӀа, رضي الله عنه, сагот деш хиннав-кх. ТӀаккха иштта дийна хинна сахьаби ва Хьузайфа. Цо йоах: е хӀамаш аз Ӏомадар бахьан фуд аьнна аьлча, йоах, наха дийна Элчанга, صلى الله عليه وسلم, дика мел дар хеттар, йоах. Е даьчун фу маьл хургба, е гӀулакх даьчун малагӀа маьл хургба, е Ӏамал яьчун малагӀа маьл хургба, е дича фу хургда, е дича фу хургда яхаш, деррига уж маьлаш а, Даьла раьза волаш дола белхаш а, уж хеттар, йоах. Амма бакъда аз во мел дар хеттар, йоах, Элчанга, صلى الله عليه وسلم. Укх фитната фу хургда? Е хӀама мишта хургда? Е во болх мишта гучабаргба? Е фитнат мичахьа гучадаргда? Е укх фитната мишта лоравала веза? Яхаш, иштта хеттар аз, йоах, Элчанга, عليه الصلاة والسلام. Цу тӀа бусалба саг уж во белхаш тахан довзар цун, Дала ийрча лаьрхӀа йолча Ӏамал цун йовзар, во гӀулакхаш цун довзар, уж Ӏомадар цо, тӀехьа ваьнна уж Ӏомадар, Ӏомаду цо уж, уж леладар духьа Ӏомадац цо уж. Из бахьан долаш йоах шаӀиро: عرفت الشر لا للشر لكن لتوقيه، ومن لا يعرف الشر من الخير يقع فيه. То есть, عرفت الشر لا للشر. Аз во болх Ӏомабаьб аз, йоах. Во гӀулакхаш Ӏомадаьд аз сайна, йоах. Ӏомадаь дац аз уж, уж хьалеладар духьа. Аз Ӏомадаьд уж сайна царех лоравалар духьа, йоах. ومن لا يعرف الخير من الشر، ومن لا يعرف الشر من الخير يقع فيه. Из во болх дикача белхах къоастабе ца ховш волаш вола саг, ийрча Ӏамал цӀенача Ӏамалах къоастаде ца ховш волаш вола саг, цу ийрчача белха чу вожаргва хьона из, йоах. Хьона дика дар фуд ца хой, во дар фуд ца хой, Даьла раьза вар фуд хьона ца хой, е Даьла эгӀазводар фуд хьона ца хой, тавхьид хьона фуд ца хой, е ширк хьона фуд ца хой, е бидӀат хьона фуд ца хой, е суннат хьона фуд ца хой. То есть вӀаший духьал долаш дола хӀамаш да-кх уж. Нагахьа санна хьо суннат тӀа ва аьлча, хьона кхоачам бац, бидӀат довза деза хьона, хӀана, цу бидӀата чу хьо чу вожаргвоацаш. Тавхьид тӀа ва со, муваххьид ва со, Даьла цаӀ веш ва со алар пайдана дац, нагахьа санна хьона ширк ца довзе, хӀана аьлча цу ширка чу хьо Ӏочувожаргвоацаш. Иштта Ӏомадеш да уж белхаш. Из бахьан долаш цу дин чура аравоаккхаш долаш долча белхашца терко саго яр, саг ше кераста хургвоацаш, ший дин лорадергдолаш цо, дина вохаргвоацаш. Иштта дийна шийна фуд ховргдолаш из керастал, тахан укх заманга масала керастал яхаш долаш дола хӀама, валлахӀи керастал доацаш дола хӀама, ер керастал да, керастал да, керастал да, валлахӀи керастала яхе доацаш долаш дола хӀамаш тӀехьа дукха адамаш да-кх укх заманга хьаькъалаш кегаданна, хьарами хьанали яхаш, суннати, мубахьи, мустахьабби дукха ахькамаш да-кх Дала Ӏодийхка. Дала цхьадолаш дола хӀама хьарам даьд, цхьадолаш дола хӀама хьанал даьд, цхьадолаш дола хӀама суннат долаш даьд, цхьадолаш дола хӀама карахӀат даьд. Дукха доакъош да. Цхьадола адамаш да дийна, духхьал дийна, е хӀама дийна мегаш да, е керастал да яхар мара кхы хӀама хьарча ца гуш. Дала е болх мог ца бича, е масала е гӀулакх мог ца дича, е Ӏамал мог ца йича, е хӀама хьарам лаьрхӀача, обязательно из цхьа керастал хила дезаш санна хеташ. ВаллахӀи дийна керастал доацаш дола хӀама. Цхьадола адамаш да, валлахӀи дийна из керастал яхаш долаш дола хӀама, вай заманга хила йиш йолаш дац из. Саго ла илахӀа иллаллахӀ яхаш долаш дола дош дӀааьлча, кхы валлахӀи дийна цун керастал хьокхадала йиш йолаш дац яхаш. Из бахьан долаш, из кхетам бусалба саго ший сомабаккхар а, цо цунца терко яр а, укх заманга къаьстта, Элчано, صلى الله عليه وسلم, йийца йолча заманга къаьстта а, из хӀама чӀоагӀа терко хила еза. Из терко хилар гучадаккхара масал да, масала, саго ламаз ду. Ламаз деш волаш волча сага цунна ха деза-кх, масала, ший ламаз Дала хулийтаргдолаш дола бехкамаш ха деза цунна, условеш ха еза цунна. Масала, дийна ламаз хьо де везача, Дала йоах хьога, ламаза ха хьахиннилга ховш хила веза хьо. Ӏа хьадеш долаш дола ламаз къулбехьа дӀатӀавийрза де деза Ӏа. Ламаз кара долаш де деза аз. Хьай дегӀ, дий хьона, нажаса цӀена долаш, хьай ламаз хьадеш йолча моттиг нажаса цӀена йолаш, хьай барзкъа нажаса цӀена долаш де деза аз. Дала, дий хьона, оттадаь долаш дола условеш я уж. Уж условеш лораеш воацаш хьо нагахьа санна Ӏа из ламаз хьадой, мел дукха Ӏа из ламаз дой, ламаз къоабалдац хьа. Масала, ламаз кара доацаш волаш волча сага ламаз къоабалдергдий Дала? Къоабалдергдац. Элчано хьааьннад, صلى الله عليه وسلم, ламаз кара доацача сага ламаз Дала къоабалдергдац. ТӀаккха масала, дий хьона, къулбехьа дӀа ца верзаш, кхыча оагӀорахьа тӀавийрза саго ламаз даьд. Къоабалдергдий цун Дала? Къоабалдергдац, хӀана аьлча хьога Дала цига дӀатӀавийрзий де йоах из, къулбехьа хьалвийрзий де йоах ламаз. Из мо условеш лораю саго ший ламаз лорадеш хилча. Иштта бусалба сага ха тоам ба, ха декхар да, ше аьнна долаш дола لا إله إلا الله яхаш долаш дола дош, ше бусалба дина чу хьачувоалавеш долаш дола дош, духхьал меттаца цо из дӀааларал совгӀа, лакха волча Дала тхьовра цу ламаза оттадаь долаш дола бехкамаш санна, бехкамаш оттадаьрга из къоабалдара. Уж Ӏа лора ца дой, Дала хьа из къоабалдергдоацаш. Масала, дий хьона, ламаз деш волаш волча сага, цунна ха декхар да ламаз карара доалаш дола бахьанаш, ламаз ше дохадеш долаш дола бахьанаш, ламаз карара доахаш долаш дола бахьанаш довза декхар ва из. Уж ца девзача, ламаз кара доацаш хургва, ше вӀалла кара дий, деций ца ховш хургва, уж бахьанаш довза деза. Из морг, дий хьона, ше бусалба дина чу хьачувеча, бусалба дина чу ше хьачувоаладеш долаш дола дош, из дош дохадеш долаш дола бахьанаш довза деза цунна, хӀана, ше бусалба ва а мотташ, ше цхьа хӀама леладу а мотташ, ше дина вехалга ца ховш, ше дина веха хилар кхерам боландаь, уж бехкамаш цо лораде дезаш да. Из бахьан долаш бусалба сага эггара хьалха, дий хьона, довза дезаш долаш дола ниӀмат, نعمة الإسلام да. Элчано йоах, عليه الصلاة والسلام, из саг керасталах мел чӀоагӀа кхера веза из. Бусалба динах ше вохар, из бусалба дин ший карара далар, цу бусалба динах ше дӀахадар. Мел чӀоагӀа, дий хьона, кхера веза из, мел боча хила деза цунна из دين الإسلام, Дала шийна денна долаш дола иман, Дала шийна денна долаш дола тавхьид, мишта боча хила деза цунна из гучадоаккхаш, Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, бакъ волаш вола бусалба сага, бокъонца иман дилла волаш вола, цӀена волаш вола бусалба саг, Дала яхача беса иман дилла волаш вола сага хьал дувцаш, Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: ثلاث من كن فيه وجد حلاوة الإيمان. Кхо хӀама, кхо болх шийгахь хинна волаш вола саг, е кхо болх шийгахь хинна волаш вола саг, цунна бокъонца долаш дола иман чам кхетаргба шоана, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. То есть бокъонца бусалба хургва из яхилга да из. أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما. АллахӀи цун элчеи ше мел долча хӀаман, кхы дӀахо мел долча хӀамал дукхагӀа цунна везаш хуле, АллахӀи цун элчеи. وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله. Иштта, дий хьона, цунна ший бусалба воша дукха везар, Даьла духьа мара дукха везаш воацаш из. Кхыдола дунен гӀулакха а воацаш, духьал Даьла духьа цунна ший бусалба воша дукха везар. وأن يكره أن يعود في الكفر كما يكره أن ينقذف في النار. Нагахьа санна ше керастала юха чувожа кхераш из вале, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, бокъонца хьа а лаьца ше цӀерал дӀачукхессар кхераш мо, ше бусалба хинначул тӀехьагӀа юха керастала тӀавахар из кхераш вале, тӀаккха, дий хьона, уж кхо болх цунгахь гулбенна бале, Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, бокъонца وجد حلاوة الإيمان, бакъдолаш дола иман чам кхийттаб шоана цу сага, йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام. Из бахьан долаш, شروط لا إله إلا الله, саг дина чу хьачувоалавеш долаш дола белхаш, لا إله إلا الله цо дӀаоалача хана цунна Дала тӀайийхка йолаш йола условеш Ӏаламнаха дукха йийцай, Элчано ше, صلى الله عليه وسلم, дукха, дий хьона, хьадисашка йийцай уж. Элчано, صلى الله عليه وسلم. Из бахьан долаш Аль-Хьафиз Аль-Хьаками яхаш волча Ӏаламсаго йоах, уж бехкамаш белгалдеча метте: العلم واليقين والقبول والانقياد فادر ما أقول، الصدق والإخلاص والمحبة، وفقك الله لما أحب. Хьона хала, йоах, хьо дина чу хьачувоалавеш хилча, Ӏа из لا إله إلا الله яхаш дола дош дӀаоалача хана, хьона хала да, йоах, эггара хьалха хьона ха безаш болаш бола первый бехкам, хьалхара услови: العلم بهذه الكلمة. Цу لا إله إلا الله яхаш долаш дола дешо хьогара хьадехаш долаш дола маӀан, цун кхетам, из Ӏилма хила деза хьога, йоах. Из фуд ца ховш, цо фу маӀан да ца ховш, Ӏа из дӀаалар пайда дац хьона. Иштта, дий хьона, اليقين хила деза хьа. То есть дог тийша хила веза хьо. Дег чура ала деза Ӏа из, дог тийша волаш, шек волаш Ӏа из оале пайда дац хьона. والقبول, къоабалде деза Ӏа из. Цу لا إله إلا الله яхаш дола дешо хьайгара хьадехаш дола хӀамаш къоабалде деза Ӏа из. والانقياد, иштта, дий хьона, الانقياد, мутӀахьа хила веза хьо цу деша. ХӀана аьлча Дала хьайна тӀа мел дийха долаш дола шарӀан ахькамаш, царех мутӀахьа хинна дӀаотта веза хьо. الصدق والإخلاص والمحبة, иштта, дий хьона, бакъле веза хьо цу дешаца, наха хетийта, наха хьай бусалба ва алийта. Е нагахьа санна, дий хьона, бусалба наха юкъе вахаш вола саго, цхьабакъонца из, уж Ӏехабе, уж бусалба нах Ӏехабе цо из оале, из пайда дац. Бокъонца дег чура искренне ала дезаш да из. الصدق والإخلاص والمحبة, Иштта дий ихлас хила деза хьа, искренне хила веза хьо. Из бахьан долаш мунафикъ саго аьнна долаш дола ла илахӀа иллаллахӀ къоабалдаь дац Дала. Е хера дий хьона, тӀехьара дий хьона, ворхӀлагӀа, المحبة, из дош дукха деза деза хьона, из дош дӀаоалаш болаш бола бусалба нах дукха беза беза хьона, цу деша тӀа овла дий моастагӀал хила деза хьа, из доша духьал баьнна болаш болча наха. Иштта дий хьона из цу деша тӀехьа болаш болча наха из доттагӀал тасса деза Ӏа, уж дукха беза беза хьона. Уж мо долаш дола условеш хиларах тара саг дин чура аравоалхаш условеш да лакха волча Дала вайга лорале аьнна. ТӀаккха из духьа деш долаш дола бахьанаш лакха волча Дала Къуръан чу дийцад, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, ший хьадисашка дийцад. Эггара хьалха бусалба сага ха тоам ба ше цу керастала лоралуш хилча, мала наькъа тӀа хулаш да из керастал. Из керастал хьахилара наькъаш массайтта никъ ба цун. Абу Муса аль-Мадини яхаш Ӏалам саг хиннав ШафиӀий мазхӀаба. Дала къахетам болба цох. Цу Абу Муса аль-Мадинис йоах: الكفر على أربعة أنحاء. Из керастал биъ наькъа тӀа хьахулаш да хьона из, йоах. Хьалхардар да хьона, йоах, كفر إنكار. Хьалхардар, эггара хьалхара дакъа да хьона, йоах, бокъонца Даьлаца инкарло еш долаш дола керастал. ВаллахӀи, Даьла вац яхаш болаш бола дахриюнаш аьле оал царех дий хьона, атеисташ аьле. Вот уж мо болаш бола нах ба, цар деш долаш дола керастал. Цар валлахӀи Даьла признавать вац цар. بأن لا يعرف الله أصلا ولا يعترف به. Вообще Даьла вовза вовзац царна АллахӀ. Е дий хьона из валлахӀи признавать веш бац. ШоллагӀа дола дакъа да хьона كفر جحود, цхьа Дала дий хьона соцадаь долаш дола хӀаман духьал а ваьнна саго керастал дар. Из да иблиса даь долаш дола керастал да. Цо фу даьд аьнна аьлча, лакха волча Дала шийга сужуд де Адама аьнна ма аьллинге, ӀотаӀа Адама хьалхашка лерхӀаме долаш дола сужудаца ӀотаӀа цун хьалхашка аьнна ма аьллинге, иблис юхакхийттад цох. Духьале яьй цо АллахӀа. أبى واستكبر وكان من الكافرين, йоах цо Дала, из бахьан долаш. Юхакхийттар из иблис, йоах, курал даьлар из, йоах, Дала яхар хьа ца деш. وكان من الكافرين, керастал даьчарех хилар из, йоах, из иблис лакха волча Дала Къуръан чу. Из мо долаш дола керастал, Дала, масала, соцадаь долаш дола хӀама Ӏа харцдар. Масала, лакха волча Дала хьона рузба парз даьд хьона. А, сона парз дац из рузба, йоах саго, масала. Е хьажол парз даьд хьона. А, сона парз дац из хьажол, йоах, масала. Е, масала, дий хьона, хьиджаб, а, из-м парз яцар, из да Ӏарбий традиционный форма я из, йоах. Е, масала, дий хьона, Дала дий хьона Элчан суннат гӀолла соцадаь долаш дола, мужмаӀ долаш дола, Элчангара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, тешаме 100% берригаш Ӏаламнах барт тайна долаш дола суннат юхатохар. Вот из мо долаш дола хӀама Ӏа юхатохар, цунца Ӏа керастал дар, из да из كفر جحود оал цох. Иштта дий хьона كفر عناد да, из фу яхар да аьнна аьлча, саго шийна Дала тӀадилла долаш дола хӀаманга дий хьона, шийна имана, шийна тӀадилла долаш дола имана да наха юхаозавенна дале а, е дий хьона ший куралло ца вуташ дале а, цу бусалба динах саг юхакхетар цу бел тӀа. Из, масала, дий хьона, ككفر أبي طالب, да Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, даь-воша Абу ТӀалиб. ХӀай са даь-воша, Дала ла илахӀа иллаллахӀ яхаш долаш дола дош Дала аз АллахӀа гарга шафаӀат дергда хьона, яхаш, шийга цо дехьа-сехьа хьажа, цу къурайшиташта бӀарахьажа, юхакхийттав-кх из. Са нах аргда сох, со сай дай дин дита-дита дӀавахав яхаргда сох, яхаш, духьал цар деша юхаозавенна юхакхийттав из, из дош ца оалаш. Кераста волаш Дала дӀакхалхаваьв из. Кхоана доагӀача къематдийнахьа кераста волаш, кераста нахаца Дала хьалгӀоттаргва из. Элчанга аьлар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «Я РасулаллахӀ, ва цу хьа даь-вошо чӀоагӀа дий хьона гӀо ма даьдар хьона, чӀоагӀа тӀа ма эттавар из хьона. Из ла илахӀа иллаллахӀ яхаш долаш дола дош цо дӀа ца аьлча, хӀаьта дий хьона хьона цо даь долаш дола гӀо а, хьона цо даь долаш дола Ӏунал а, хьо цо зӀамига волча хана денз хьалкхевар а, хьо цо гучабаьккха болаш бола лерхӀам а, цох вӀалла пайда бергбий цунна?» аьнна аьлча, Элчано аьннад, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, пайда баьб цо цунна, аьннад. Цо баь болаш бола пайда мишта ба хой шоана, аьннад, Ӏазап дайдар да, аьннад, жожагӀате. Из керастала кӀалхарвоаккхаш дац из, аьннад, хӀана аьлча кераста волаш из дӀакхалхара. Е Дала дий хьона из цун керастала, цо цу хана яь йолаш йола Ӏамал котйоаккхаш дац, аьннад Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Мишта да аьнна аьлча, Дала цунна дайдаь долаш долча Ӏазапо цун кога тӀа йолаш йолча маьчеша хьокхаяккхийт цунна, аьннад Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ХӀана аьлча дий хьона керастал саго дича дий хьона цох кӀалхарвоалаш вац. Ӏа мел дукха мара хоза Ӏамал мара ца яра, Ӏа мел дукха мара дина гӀо ца дара, саго керастал дича, цу керастало цун мел йолаш йола Ӏамал йоаю. Вай Дала лорадолда цох. Иштта дий хьона диълагӀдар да хьона كفر نفاق، وهو أن يقر باللسان ولا يعتقد بالقلب. Масала, дий хьона саго дий хьона меттаца цаӀ дувц цо, ла илахӀа иллаллахӀ оал цо, признавать ду цо, но дег чура дий хьона тешаш вац из, динах тешаш вац из, е бусалба динах хӀама хеташ вац из, наха ма дувца яхаш дӀадувц цо. Из كفر نفاق да, саг цу нифакъал наькъа тӀа керастал дайташ болаш бола болх ба из. Уж саг дин чура аравоаккхаш долаш дола белхаш хьахилара наькъаш мара дац хӀанз вай хьоахадаьраш. Уж саг дин чура аравоаккхаш долаш дола белхаш чӀоагӀа дукха да уж. Хийла Ӏаламнаха мел ба уж болх, маса болх ба из, маса гӀулакх да из, саго из гӀулакх хьадича, саг дин чура аравоалаш аьнна аьлча, 400 болх хьоахабаьб. 400 с лишним дийна болх хьоахабаьб, хӀа, е болх дина вохавеш ба хьона, е болх дина вохабеш ба хьона, е гӀулакх Ӏа хьадой, е хӀама Ӏа хьадой, е хӀама Ӏа дой, е Ӏамал Ӏа хьайой, кераста хул, кераста хул, кераста хул яхаш Ӏаламнаха хьахьехадаь, 400 с лишним Ӏаламнаха Ӏамал хьоахаяьй саг кераста веш йола. Амма бакъда керттера ераш, саго Ӏомайича, цунна кхоачам хулаш, цу дӀахо мел йолчох саг лоравала дийна кхоачам болаш, иштта да цу сага дин чура аравоаккхаш долаш долча белхашца хоттаденна долаш дола гӀулакх. Цудухьа бусалба сага чӀоагӀа дийна терко еш хила веза цу хӀаманца. Эггара хьалхардар да саг дин чура аравоаккхаш долаш долча белхах: الشرك في عبادة الله, лакха волча Далла деш долаш долча Ӏибадатагахьа саго ширк дар. Ширках лоравала веза саг. ХӀана аьлча цу ширк ма дангехьа, цун мел йолаш йола Ӏамал яй дӀайоал цун. Цо дӀахо хьаеш йола Ӏамал тоба динза волаш, цу ширках цӀенваланза волаш, дӀахо цо хьа мел еш йолча Ӏамало а пайда ба цунна. Из фуд из аьнна аьлча, ширк яхар фуд аьнна аьлча, هو تسوية غير الله بالله في شيء من خصائص الله. То есть АллахӀ воацар, цу АллахӀаца хоттаденна долаш дола белхаш, цу АллахӀагахьа мара хила йиш йоацаш долаш дола белхашкахьа Ӏа кхы волаш вола юкъархо хьа а теха, кхыча хӀаман из хӀама Ӏа дӀахьожаде, цу Даьлаца цхьана Ӏа юкъархо лацар да из ширк яхар. من الربوبية والألوهية والأسماء والصفات. Рубубиятагахьа Ӏа из дой, рубубият фу яхар да аьнна аьлча, лакха волча Даьла белхаш да, лакха волча Даьла адам хьакхеллар АллахӀ ва, адам дӀакховдадер АллахӀ ва, мал хьалбоалийтар АллахӀ ва, мал Ӏочубувцар АллахӀ ва, сигалара дийна догӀа Ӏодайтар АллахӀ ва, ди-бийса хувцар АллахӀ ва. Сага зе дар, зе юхатохар а, ше дар дийна, из белхаш АллахӀ да. ТӀаккха رب العالمين, вай сура Фатихьа дешача, الحمد لله رب العالمين аьле оал вай. رب العالمين яхар фу яхар да аьнна аьлча, деррига Ӏаламаш хьакхелла, уж леладеш, цу белхага хьожаш волаш, хӀара хӀаман ший-ший рузкъа луш, из рузкъа дӀа-хьа хьожадеш волаш, цун амрица ше мел луш дола хӀамаш леладеш волаш вола Рабб ва из. Цу белхашка нагахьа санна АллахӀаца ширк дой, масала, мал хьалкхетийта хьанехк ва аьннад, масала, Даьла овлияех саго цун пурамца хьалкхеташ ба малх яхаш нах ма бий вайцига. Из керастал да, хӀана аьлча Дала Къуръан чу дийна, мал хьалкхетар ше ва йоах, ший амрица мара из мал хьалкхеташ бац, Ӏочубузаш бац йоах. Вот. Из мо долаш дола хӀаманга ширк даьд. Е масала дийна Далла деш дола Ӏибадатга, аль-улухӀия яхаш дола дакъа да из. Далла деш дола Ӏибадатга ширк даьд. Масала дийна АллахӀа Ӏибадат лоархӀ, дуӀа. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: الدعاء هو العبادة, йоах. ДуӀа Ӏибадат да шоана, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. АллахӀа шийга кхайка, йоах, согара деха, аз жоп лургда шоана, сога кхайка, аз жоп лургда шоана. Цхьадола адамаш да, бусалба да тхо яхаш дийна, АллахӀ воацачунга кхайкаш. Тахан укх замангахьа кхы меттел, иззал тавхьид белгалдаьннача замангахьа, иззал чӀоагӀа дийна ширк белгалдаьннача замангахьа, укх замангахьа кхы меттел, из болх дийна лелабеш. Ва хьанехк орца валла яхаш. Из алар кхы меттел суннат да яхаш. Овлияшка кхайка мегаргва, пайхамарга кхайка мегаргва, хьанехкага кхайка мегаргва, манехкага кхайка мегаргва яхаш, АллахӀ вита-вита, АллахӀ хьакъ царна дӀахьежадеш. Бе дац из, Ӏа гаьна хьожадой, кхера хьожадой, малейка хьожадой, пайхамара хьожадой, овлия хьожадой, моллагӀа долаш дола из дакъа Ӏа дӀахьожадаь дале, Даьла хьакъ да из, хӀана аьлча, إن الشرك لظلم عظيم, лакха волча Дала йоах, из ширк доккха, белгала доккха дийна зулам да шоана из, йоах. Зулам яхар фу яхар да аьнна аьлча, цхьан сага доагӀаш долаш дола хьакъ цунгара хьа а даьккха Ӏа из, дӀа из ца доагӀаш волча сага Ӏа из цунгара бер даьккха, кхычунна Ӏа дӀадаларе, цох зулам оал Ӏарбаша, Ӏарбий меттага. ТӀаккха Даьла хьакъ АллахӀагара хьа а даьккха, цо шийна хьахьожаде яхаш долаш дола хьакъ. Цу адамашта, цу Дала хьай мо хьакхелла болаш бола цу кхоллама дӀахьожабеш ва хьо из. Хьай мо дуаш волаш, хьай мо молаш волаш, хьай мо АллахӀа хьакхелла волаш, хьо моча дулхагӀа ваь волаш, хьо мо дийна вижа, гӀатта а, даа а, мала а хьашт волаш вола цу кхолламга дӀахьожадеш ва хьо из. ТӀаккха цул доккха зулам мишта хургда, из бахьан долаш йоах лакха волча Дала, доккха зулам да шоана ширк, йоах лакха волча Дала. Иштта масала дийна Даьла куцашкахьеи, Даьла цӀерашкахьеи саго ширк дар. Даьла куцашкахьеи, Даьла цӀерашкахьеи ширк дар мишта хул аьнна аьлча, масала, Даьла дийна сифатуль-камаль оал царех. ЦӀена долаш, лакхера долаш, валлахӀи шоайга эшам боацаш, эрсий меттала аьлча, безупречность йолаш да Даьла мел долаш дола сифат. АллахӀа хазари вай хазари цхьатара дац. ХӀанз, масала, дийна вайна укх микрофона чу дӀадеш долаш дола къамаьл дӀаара хозац, масала, маьждига ара хозац, е дӀа дехьа улица тӀа хозац, масала. Ограниченный йолаш да вай слух, вай зрение, масала, укх чу дар мара, дӀа-хьа хьежача мара бӀаргагургдац. АллахӀа гор, АллахӀ гуш ва аьнна аьлча, вай гуш да аьнна аьлча, из яхар дац АллахӀ вайна тара ва яхар. ليس كمثله شيء, АллахӀа тара цхьаккха хӀама дац, йоах лакха волча Дала. Цу белхага, масала, дийна АллахӀа дӀахозаш мо, масала, хьанехка дӀахоз, хьо дӀакхайкача. Ӏа аьлча, масала, хьанехк Даьла овлияех саг ва, 1000 саг цунга цхьан секунда чухь кхайкача, цу 1000 сага орцагӀа воал из яхаш нах ба. والعياذ بالله, вай Дала лорадолда. Из доккхагӀа долаш дола ширк да из, Даьла новкъост тохар да из, Даьла белхагахьа, дий хьона, Даьла куцашкахьа, дий хьона, Ӏа юкъархо оттавар да из. Из мо долаш дола белхаш а цох лоравала дезаш да, уж белхаш, из да-кх из масал. ТӀаккха ширк Ӏа аьлча, ширк а ший доакъош да. Цхьа долаш дола ширк саг дин чура аравоаккхаш да, цхьа долаш дола ширк а дин чура ара ца воаккхаш, амма бакъда цу сага Ӏамал йоаеш ширках да. ХӀана аьлча лакха волча Дала: «إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء». МоллагӀа ширк даь волаш вола саг, ширк даь волаш волча сага лакха волча Дала гешт дергдац шоана, йоах Дала Къуръан чу. ДӀахо мел долаш дола хӀама шийна лайначунна гешт дергда цо, йоах Дала, ширкага мел ийккхача. ТӀаккха из ширк доккхагӀа, зӀамагӀа хул из. ДоккхагӀа долаш дола ширк саг кераста веш долаш дола ширк да. Из цо хӀама динге, из дин чура аравоаккхаш долаш дола ширк да. ЗӀамагӀа дар цун Ӏамал йоаеш да. ДоккхагӀа долаш дола ширк хӀанз вай Ӏохьехадаь долаш дола ширка доакъош дар. АллахӀ воацачунна сужуд дар а, АллахӀ воацачунна болх тӀабалар а, АллахӀ воацачунга кхайкар а. Уж мо долаш дола доакъош да. ЗӀамагӀа долаш дола ширк да, масала, الطيرة яхаш дола хӀама. الطيرة яхар фу аьлча аьлча, суеверие я, масала. Цох Элчано ширк аьннад. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, Ӏабдуллахь ибн МасӀуда дувц, Элчанах, عليه الصلاة والسلام, Элчано кхозза аьлар тхо, йоах: «الطيرة شرك، الطيرة شرك، الطيرة شرك», аьнна, кхозза аьлар тхо, йоах, чӀоагӀа даь Элчано, صلى الله عليه وسلم. Из суеверие ширк да шоана, суеверие ширк да шоана, суеверие ширк да шоана, аьлар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Суеверие я-кх, масала, дий хьона, дӀа ясведара бӀаргакхийтта вахача дий хьона никъ хилац, е дӀа хьанех даь дий хьона цис дехьадаьлча наькъа дий хьона никъ хургбац, е, масала, хьанех даь цхьа ла хьалъаьлча дий хьона цо е ду, масала, цхьа хьанех даь цхьа дикача сага бӀаргакхийтта вахача дий хьона никъ хургба яхаш суеверие я уж, дуккха суеверие я. Уж мо йолаш йола суеверие я, царех аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم, ширк да шоана аьнна. Амма бакъда цох тийша волаш вола саг, цу суевериех тийша волаш вола саг, из кераста хулаш вац. Тахан укх замангахьа доккхагӀа долаш дола керастал, зӀамагӀа долаш дола керастал къоастадеш дукха адамаш да. МоллагӀа долаш дола хӀама саго хьадича, а, из керастал дар, цо кераста ва, керастал дар, цо керастал да. ЗӀамагӀа дола дакъа хул ширка, доккхагӀа долаш дола дакъа хул. АллахӀ воацачох дув бар. «من حلف بغير الله فقد كفر أو أشرك», йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. АллахӀ воацачох дув баь волаш вола саго, цо керастал даьд шоана, е ширк даьд шоана, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цига дувцар берригаш Ӏаламнаха барт тайна, е уммат барт тайна шийна тӀехьа зӀамагӀа долаш дола ширк да. Цу хьадисага дувцар. Саго АллахӀ воацачох дув баьб, масала, са да вагӀача кашора, аьле оал саго. Вайнаха юкъе геттара чӀоагӀа лелаш дувнаш да из. ТӀаккха е беркат хьакхеллача, аьле, е, масала, маькха дув буъ. Е беркат хьакхеллача АллахӀа цо аьлча-м, цу маькха дув бар хургдац цох. Но из цу маькха, из мехка езъярча наькъа тӀа буаш хиннаб из вайнаха хӀанзалца хьа. Из ялат даздеш, цунца лерхӀам гучабоаккхаш, иштта дув буаш хиннаб. Уж мо долаш дола дувнаш дита деза. Са нана ягӀача кашоре, са да вагӀача кашоре яхаш долаш дола дешаш, саго зӀамагӀа долаш дола ширк цунга дайташ дола белхаш да уж, амма бакъда из дув баь бар аьнна саго, из кераста хилац. Иштта цо из баь бар аьнна. ТӀаккха из бусалба сага ха тоам болаш дола белхаш да. Из бахьан долаш ширк доккха хул, зӀамагӀа хул. ДоккхагӀа долаш дола ширк хьадаь волаш вола саг, из дин чура аравоал, зӀамагӀа долаш дола ширк хьадаь волаш вола саг ширк даьлга ва из. Элчано, صلى الله عليه وسلم, ширк даьд аьннад цох. Амма бакъда цо даьр доккхагӀа долаш дола ширк хилац, е дин чура аравоаккхаш ширк хилац, цох тоба де деза цо, дерте вала веза из. ДукхагӀа болча Ӏаламнаха из зӀамагӀа долаш дола ширк а Дала гешт ца дечарех да йоах. Дала ширка гешт дац ма аьллинге, цу юкъе гешт ца дара юкъе доккхагӀа дар доагӀа, зӀамагӀа дар доагӀа, Ӏа тоба дилла хьона Дала гешт дац яхаш да. Цу тӀехьа вай даьха хургдац. ТӀехьа тӀайоагӀача хана Дала вайна товфикъ лой дӀахо а цхьацца дола белхаш белгалдоахаргда вай, иншааллахӀ. Лакха волча АллахӀо вай иман лораде а, вай ислам лораде а, тавхьид лораде а, суннат лораде а, ширках лорадала а, керасталах лорадала а, динах вохавеш долча моллагӀа долча бахьанех лорадала а иман, товфикъ лолда вайна лакха волча Дала. Укх дина тӀа доахаргдолда вай, укх тӀехьа дӀакхалхаргдолда вай. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.